nga wa umi kaimi ngau fai ai na fai mai ya kia uia makai sangongi kulo le ngana e mai se aka muri polai ila ka vale au fai aku ia dai mai se aka le dua pelo la upu ole upu mongi ma fua nga o nga ngana lea ke manga o ye kule lua o ke makua loko ya ku mai le lua le lua ya pe lua I maro karikongu o lea o ke faia lau fakosinga ngaka umaro ko fioanga nga feika ya ke o nga kuai olo la wa uma nga o ko e vari varia